Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa imamil mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin, wa ba'du. Sè dhâng kaulâ hormati sadhâjâ para tokoh agama, mulai dhâri kèyaèna sè hadir è ka'dinto, sekaligus sebagai wali santri sareng wali murid, jhughân ta' loppa para nyaè sè jhughân mendampingi la-bhâlâ kèyaè ka'dinto rabu dâ' ka'dinto. Jhughân sè dhâng kaulâ hormati sadhâjâ para wali santri, wali murid, lakè' otabâ binè', sè ampon settè rabu kaangghuy narèma undangan dhâri panitia. Mandhâr moghâ panèka rabuna dhâddhiyâ tambâ'ânna kabhâghusân, kaabâ'ân ka kalowarghâna, lebbi-lebbi ka na' potona, bân langkong-langkong ka na' potona sè parappa'na èwisuda'a. Mandhâr panèka nambâ'ânna kakencengngan kana'-kana'. Amin, ya rabbal alamin. Sè nomer tello', tanto dhâng kaulâ sebagai orèng towa, Yayasan Nurul Yakin Gunung Sari, asakalangkong rajâ dâ' sadhâjâ ustad bân ustadzah sè ampon asareng dhâng kaulâ satarètanan, asareng dhâng kaulâ sakalowarga sareng sadhâjâ tan-tarètan, kaangghuy malaksanakan nerrossaghi ponapa sè èamanataghi Allah dâ' ka Nabbhi Muhammad, èterrossaghi amanat ka'dinto ka bângaseppo, èterrossaghi amanat ka'dinto dâ' ka para ghuru. Alhamdulillah, dhâng kaulâ sakalowarga satarètanan, sadhâjâ majelis kalowarga, mator sakalangkong dâ' sadhâjâ ustad bân ustadzah sè ampon sanget-sanget abhânto bâdâna terselenggaranya pendidikan è ka'dinto. Sabâb mon nabi tanpa ustad bân ustadzah, panèka tidak akan pernah ada kegiatan sebesar ka'dinto è Gunung Sari. Jhughân makè èsebbhut nomer empa' bi' dhâng kaulâ jajaran pengurus Yayasan Nurul Yakin sè ampon mengarahkan panitia kaangghuy mabâdâ maulodhân sekaligus wisuda sekolah formal è Gunung Sari ka'dinto, ka'dinto sadhâjâ kerja kerasnya pengurus, jajaran pengurus neng-enneng è pengurus harian yayasan, sekaligus sareng sadhâjâ pengurus è pada tingkatan neng-enneng è madrasah, mulai dhâri PAUD, mulai dhâri TK, ngantos ka aliyah. Mandhâr ka'dinto nambâ'â kamanfaatan bân kabaroka'an. Amin. Jhughân dhâng kaulâ mator sakalangkong dâ' sadhâjâ tatangghâ ka'dinto. Pondhuk panèka bân Yayasan Nurul Yakin secara umum panèka akan terselenggara, bhâkal ajhâlâna sesuai bân sè èarep. Èarep pasèra? Èarep dhâng kaulâ satarètanan, èarep Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi, bân èarep dâ' ka bi' Allah kaangghuy ngessè'è dhâdhâna na'-kana' ka'dinto kalabân èlmo sè barokah bân manfaat. Ka'dinto sadhâjâ kodhu èdhukung bi' tatangghâ. Alhamdulillah, tatangghâ kaulâ panèka sadhâjâ saè sè ngartè, Saè sè tao, otabâ sè ta' patè ngartè atau sè ta' patè tao, otabâ sè parappa'na jhâr-ajhâr tao, alhamdulillah, areng-sareng adhukung Yayasan Nurul Yakin, mandhâr moghâ tatangghâ panèka tambâ'â hidayana, ètambâ'âna kabhâghusânna dhunnya bân akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Para bapak ibu, wali murid, wali santri, pengurus, sareng sadhâjâ tokoh-tokoh sè hadir è ka'dinto. Partama, sè parlo èpadâpa' bi' dhâng ghulâ, sè parlo èpadâpa' bi' dhâng ghulâ, bâdâna molodhân panèka. Ma' sapanèka dhimèn Nongsari ta' toman bâdâ molodhân. Alhamdulillah, akhir-akhir ka'dinto Nongsari mabâdâ molodhân. Maka bâdâna molodhân ka'dinto, kènga'è pasèra bhâi panèka. Bâdâna molodhân yang diselenggarakan bi' Yayasan Nurul Yakin Gunung Sari, panèka sèttong mènangka sakalangkong bi' Allah èparèngè nabbhi sè nabbhi panèka ghâmpang kaangghuy adu'aaghi abâ'na, ako'aghi kalowarghâna, bahkan sè èpèkkèr ka'dinto ommaddhâ sè dhâng ghulâ bân panjhennengngan termasuk di dalamnya. Dhu mandhâr moghâ panèka pangarep kamoljâ'ânna dhi' Kanjeng Nabi panèka bâ'-abâ'na nèka mèlo kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi sè èparèngaghi Allah dâ' Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Panèka sè parlona, ma' bâdâ molodhân. Sè nomer duwâ', ma' parlo bâdâ molodhân è Nongsari. Ka'dinto. Aghâma ka'dinto bâdâ karna bâdâna orèng sè madâpa'. Dhinèng orèng sè madâpa' ka'dinto bisa èpadâpa' bâdâna kètab-kètab sè bi' Allah ètoronnaghi dâ' ka para nabbhi, para rasul. Lè para nabbhi, para rasul ka'dinto ta' mungkin bisa madâpa' dhibi', ponapa polè Nabbhi Muhammad samangkèn ampon 1477 taon ampon. 1447 taon ampon. Ka'dinto molaè hijrana. Ka'dinto ta' mungkin dâpa' ka Nongsari, ta' mungkin dâpa' ka Proppo, ta' mungkin dâpa' ka Mekkasân, bahkan ta' mungkin dâpa' ka Indonesia. Ka'dinto mon ta' kèng padâ bâdâ orèng sè nerrossaghi. Maka èarep, salaèn amoljâ'aghi kalahèranna Kanjeng Ghustè Muhammad mènangka sakalangkong dâ' ka Allah, èarep na'-kana' sè wisuda, wali-wali santrè, simpatisan, tatangghâ Nongsari jhughân amoljâ'aghi lahèrra Kanjeng Ghustè Muhammad mènangka asakalangkong dâ' ka Allah, èparèngè nabbhi sè luar biasa, sè makala bi-nabbhi laèn sè sabellunna. Èarep ponapa sè pangarep? Maka na'-kana' sè wisuda lakè' otabâ binè' panèka èarep noro' lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad. Bânnè ghun koro abâ'na, tetapi èarep noro' lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad panèka è dâlem sadhâjâ hal, bahkan ètoronnaghi ka na' potona. Bahkan panèka dhâddhi sango odi' bhâjjhrâ è dhunnya bân odi' bhâjjhrâ è akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Panèka sè parlona, ma' bâdâ molodhân Nongsari. Sè nomer tello', ma' bâdâ molodhân Nongsari. Sè nomer tello', ma' Nongsari sebagai lembaga, Gunung Sari sebagai lembaga ma' bâdâ molodhân. Panèka parlo bi' dhâng kaulâ èatorraghi, ma' lè ngartè. Santrè, wali santrè, morèd, wali morèd, tatangghâ, sadhâjâ ma' lè ngartè. Ma' bâdâ molodhân è Nongsari, jhâ' dhimèn ta' toman bâdâ molodhân. Panèka jawabanna sè nomer tello', ma' bâdâ molodhân. Tong ka'dinto, ma' lè silaturrahmi di antara para santri bân orèng seppona, ma' lè silaturrahmi di antara para wali santri ka wali santri, ma' lè silaturrahmi di antara wali santri sareng sadhâjâ pengurus Nurul Yakin, ma' lè jhughân silaturrahmi di antara wali santri bân wali murid sareng sadhâjâ ustad bân ustadana. Panèka tojjhuwânna. Ma' pas bâdâ parayaan nga' samangkèn panèka. Nah, karena adhâsar tello' hal ka'ènto, maka Nongsari mabâdâ molodhân. Dhimèn ma' sobung ma'kè. Dhimèn ma' sobung karena sèttong ampon la cè' pon dhâng kaulâ pribadi, ka'ènto ampon la bânnya' panyelenggara, tetapi atas desakan, atas usulan baik dari ustad bân ustadzah, usulan dari para tokoh, usulan dari para tetangga, utusan dari alumni, ka'ènto sadhâjâ adhâbuwâghi saèan abâdâ'âghi molodhân. Apa-napa polana? Karena molodhân panèka èsabâ' nga'-tengnga'anna taon Hijriyah, sè ka'dimma taon Hijriyah salaèn amoljâ'âghi kalahèran Nabi Muhammad, ka'ènto sadhâjâ na'-kana' ma'lè rehat sajenna', istirahat sajenna' dari aktivitas pendidikan kaangghuy molè sajenna', tetapi dengan sango èpabâdâ molodhân. Mandhâr panèka moghâ terros tradisi ka'ènto dhâddhi kabhâghusân è Gunung Sari bân sekitar. Amin ya rabbal alamin. Pon, panèka soal molod. Sè nomer 2, dhâng kaulâ parlo mator è soal wisuda. Ma' padâ wisuda, jhâ' rèng lambâ' tadâ' wisuda. Apa nè pertama, molodhân èngghi la molodhân murni molodhân. Lerres ta' èngghi? Murni molodhân, murni molodhân. Adâ' wisudaan. Ma' samangkèn bâdâ wisudaan sapanèka. Bân taon-taon sabellunna ma' bâdâ wisudaan. Ka'ènto ma'lè paham sampèyan. Polana kadhâng bâdâ wali morèd panèka sè ngor-longor panèka res ta' bârâs. Apa polè? Ya' nyo'-nyo' ghi' ta' marè, engko' la èdhâteng polè. Pèssè polè. Iyâ, mon semma', mon jhâu padâ bân engko' rèya. Tè-bâdâ bhâi. Apa-napa sala? Bhunten ta' sala. Kèng korang mèkkèr. Èbâli'na polè sala, bhunten ta' sala, kèng korang mèkkèr. Mandhâr moghâ kalabân bâdâna wisudaan panèka, orèng seppona jhughân bisa atambâ'â pèkkèran. Bisa atambâ'â pèkkèranna kaangghuy kapadulianna ka na' potona sè bâdâ è pondhuk otabâ sè bâdâ è madrasah. Ma' bâdâ wisudaan panèka mangkè, sapanèka. Parlo dhâng kaulâ nerrangngaghi, ma' bâdâ wisudaan. Para bapa', wali santrè, para èbhu, na'-kana' wisudawan sadhâjâ lakè' otabâ binè'. Ma' bâdâ wisudaan, è Nongsari ka'ènto bâdâ duwâ' lembaga resmi. Satu lembaga diniyah, sè molaè dâri TK Al-Qur'an sampè' dâ' ka aliyah diniyah, ka'dinto lembaga resmi yang ada di Gunung Sari. Sè nomer 2, ka'ènto lembaga resmi sè bâdâ è Gunung Sari ka'ènto lembaga madrasah ibtidaiyah sè berafiliasi ka Departemen Agama sè èkoca'èn sakola formal. Maka kaangghuy ngèssè'è molodhân, kaangghuy nambâi sakalangkong dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad, kaangghuy nambâi gairah ka na'-kana' kaangghuy terros belajar saè pelajaran sè umum otabâ pelajaran sè aghâma, maka diadakan samangkèn wisuda kaangghuy sakola sè bulakku, sè èkoca' sakola'an formal, sè dinas panèka. Yang ijazah ibtidaiyahnya sama dengan SD, ijazah tsanawiyahnya sama dengan SMP, ijazah aliyahnya sama dengan SMA. Panèka. Maka, kaangghuy ngèssè'è morèd, na'-kana' panèka ma'lè ta' abân-dâlumban è wisuda pada akhir taon, ngaghâli sampèyan panèka, akhir taon ka'ènto sè èwisuda atosan orèng, sampè' 300 kadhâng na'-kana'. Ka'ènto mon èpasèttong bân ka'dinto, panèka bisa na'-kana' panèka wisuda satu orang bisa dua kali wisuda dengan dua kali biaya dalam satu kesempatan. Ngartè, ènggi? Satu kali kesempatan panèka bisa dua kali wisuda. Mon dua kali wisuda ta' matoran dua kali biaya. Mon dua kali biaya panèka sajân atarat. Wah, tuh. Ollè kana'. Nah, mon èpajhârâ' satengnga taon, sè formal èsabâ' wisudana bulân mangkèn, maka taon sè bhâkal dâteng ka'ènto, 5 bulan yang akan datang sebelum puasa ka'ènto, bâdâ wisudaan ka'ènto, wisudaan diniyah, sè kaangghuy urusan kaagama'an tok. Maka na'-kana' sè wisuda panèka rèng towana sè abiaya'ana panèka jhughân ta' patè serron, ta' patè rajâ. Paham nèka? On. Sè nomer dua, apa-napa ma' bâdâ wisudaan panèka samangkèn panèka? Parlo bi' dhâng kaulâ bapa', ibu, wali santri, wali murid, para tan-tarètan, ru-ghuru. Apa-napa ma' parlo samangkèn bâdâ wisuda panèka? Panèka sebagai bentuk apresiasi, penghargaan Nanongsari atas program sè diakui oleh negara. Ènga'è, Pak. Nungsari panèka bâdâ è dhisa Badung, Kacamatan Paropo, Kabupaten Pamekasan, Provinsi Jawa Timur, negarana Republik Indonesia. Sedangkan bâdâna pendidikan ka'ènto bagian dari bâdâna pendidikan neng Republik Indonesia. Maka kaangghuy diakui eksistensinya, keberadaannya, Nungsari panèka mabâdâ sekolah formal. Panèka bagian dari penghargaan Nungsari atas berdirinya negara Republik Indonesia sè ghi' bhuru ampon èlastarè 17 Agustus 1945, sè ghi' bhuru kateppa'an omor 80 taon, 11 Agustus 2025. Ka'ènto sè ghi' bhuru èlaksana'aghi. Panèka mènangka sakalangkong kita kepada para tokoh sè ampon berdarah-darah, aghili dârâna, aghili parlo lobâr artana kaangghuy demi kemerdekaan ka'ènto. Panèka bagian dari penghargaan Nungsari atas kemerdekaan yang diberikan oleh Allah melalui perjuangan para pejuang-pejuang sè ampon berdarah-darah, bahkan èlang nyabâna kaangghuy kebahagiaan kaulâ, kaangghuy kehidupan tang kaulâ bân panjhennengngan, kaangghuy kehidupan na' poto tang kaulâ panjhennengngan, kaangghuy kabhâjhrâ'ân tang kaulâ bân panjhennengngan. Panèka bagian dari sakalangkong Nungsari mabâdâ sekolah formal ka'ènto. Dhâddhi bânnè en-maènan bâdân formal panèka. Panèka bagian dari kita odi' è Badung, odi' è Kecamatan Paropo, odi' neng-enneng è Kabupaten Pamekasan, bahkan odi' neng Republik Indonesia, maka bagian dari yang diselenggarakan oleh negara panèka sekolah formal sè insya Allah sakejjhâ' aghi' panèka bhâkal èwisuda. Mandhâr panèka sè panèka mandhâr barokah manfaat. Amin ya rabbal alamin. Panèka parlo èterrangaghi. Panèka kèra-kèra. Sè nomer tello', para bapa', para tokoh, para ibu, sadhâjâ sè dhâng kaulâ hormati. Sè nomer tello' panèka bâdâna parayaan samangkèn, haflah samangkèn panèka ma'lè na'-kana' sebelum molèyan, oi, sebelum molèyan, ma'lè dhâng kaulâ, tad-ustad, ustadzah bisa ngoca' ka wali santrè bahwa na' poton panèka ampon èajhârin bhâghus è ka'dinto. Tolong dhing dâpa' ka roma torè jhâ' manja, tampan kèya sè abâliyâ ruwet. Dhing la kennèng HP, dhing kennèng itu, kennèng ini, panèka ruwet. Maka kasempatan mangkèn panèka èkoca'a, tolong jâgâ'aghi na' poton sè palèman è dâlemma sampèyan panèka, torè jhâ' tambâi masalah kapan la dâpa' ka romana. Masalah ponapa? Panèka na'-kana' panèka pelajar, na' pelajar panèka cèng-lancèng kana' kabbhi, cèng parabân kana' kabbhi, para pancèt-leccèdhân. Panèka ta' toro' sèko, ta' toro' ponapa, taon koro senneng, taon koro bâdâna. Bâdâ sè èkakana, bâdâ sè èangghuyyâ, bâdâ sè èkennengnga, bâdâ sè èkalakowa. Ta' tao ka rèsiko panèka. Maka panèka, dhâng kaulâ nyo'on ka wali santrè. Sènga' la panèka, na'-kana' panèka èajhârin bhâghus, la. Bhâghus dâ' remma? Bhâghus èpabhâjâng, èpajama'ah, èajhârin awudu, èajhârin tatakrama. Sènga' jhâ' sak-rosak, la, dâpa' ka romana. Kadhâng panèka sè marosak, abu ampon. Jhâ' rèng sapanèka. Pakowat kaulâ sareng sadhâjâ ustad bân ustadzah sareng sadhâjâ jajaran pengurus panèka ngajhârin na'-kana' ka'dinto salama satengnga taon. Tatapè mon emma'an bân embu'en, tarètanna majhâdi'in tatangghâna la-bhâlâna ngajhârin jhubâ', maka sè ngeccap sè jhubâ'. Mon bhârâng potè èpapolong, mon bhârâng celleng, tekka' ghun satètès bhârâng cellengnga, maka sè peddhâng bhârâng sè celleng. Lerres. Pèkkèr panèka. Dhâddhi na'-kana' sanaossa ampon la èsèram, dididik, èarahkan, ditunjukkan na'-kana' ke jalan yang baik, hidup yang benar dan baik. Tatapè kateppa'an rèng seppo lakè'en, rèng seppo binè'en, tan-tarètanna, dhi'-majhâdhi'in, tatangghâna, la-bhâlâna, ngajhârin jhubâ', walaupun hanya 10 hari. Panèka maka sè jhubâ' sè 10 hari panèka sè bhâkal cekka' ka pangghâli'ânna na'-kana'. Panèka sè èso'ona supaya nanti anak-anak sesudah pulang tolong dijaga, terutama bagian nè'-binè'en panèka. Ponapa nè'-binè'en tho makè? Padâ panèka makè nè'-lakè'en panèka lancèng kana' cèt-lècèdhân panèka tao bâdâna karo. Ta' tao tadâ'ân. Ngakan sabâdâ'â. Songko odi' panèka nga' panèka. Ngakan sè pabâdâ'â, pulsa sè pabâdâ'â, kalambhi sè pabâdâ'â. Ta' mèkkèr dâri dimma orèng towana ollè, dâ' remma orèng towana ollè, bilâ orèng towana ollè, dâ' remma orèng towana usahana sobung panèka. Panèka kabbhi nga' panèka. Panèka parlona èpapolong bâdâ molodhân panèka. Dhâddhi sè 10 arè panèka tolong jhâ' èssè'è bhârâng jhubâ'. Ma'lè apa napa? Abâlina ka pondhuk ghâmpang, abâlina ka madrasah ghâmpang, abâlina ka pendidikan ghâmpang. Mon ghâmpang, mon dhâddhi orèng saè, maka bhâghussa bhâkal abâli ka bângaseppona, bhâghussa abâli ka rèng seppo dhuwâ'ân, bhâghussa bhâkal abâli ka tatangghâna. Paham nèki? Panèka sè parlo. Tanto, dhâng kaulâ, sè terakhir nomor 4, sebagai ketua penyelenggara lajunya pendidikan pengajaran sè bâdâ è Nongsari, banyak kekurangan dari ustad, ustadzah, banyak persoalan. Sènga' lè, nyo'onnaghi sapora panèka. Salaèn nyo'onnaghi, salaèn dhâng kaulâ nyo'on sapora, sapora'aghi, tad-ustad, ustadzah saè sè diniyah atau sè formal, tako' bâdâ sala, sènga' jhâ' ra-toraèn. Sabâb sampèyan mon noraèn salana ustad bân ustadzah, panèka sampèyan noraèn panèka, Bu, embu'na rè terutama. Mon sampèyan noraèn salana ustad bân ustadzah, polana sala sakonè', sala sakalèyan dâlem sataon, dhinèng sataon 365 arè. Sala sakalèyan, pas sè sakalèyan panèka sampèyan pas èkoca'aghi ka ana'na. Ustad rowa anu, Cong. Ustadzah rowa bhing anu, bhing. Panèka terros terrang, panèka macèya ka na'-kana'. Mon na'-kana' nampon cèya sè ajhâr, cèya ka ghuruna, otomatis cèya sè ajhâr. Ompama cèya sè ajhâr, otomatis panèka na'-kana'an panèka sengka sè ajhâr. Mon la sengka sè ajhâr, sulit akan mendapat ilmu yang barokah manfaat. Apa-napa? Polana ampon ngèyaèn ponapa sè ampon dhâddhi kawâjibhân. Sala abâ'na ta' ngajhâr ghi' iyâ ngèyaèn. Panèka sènga'. Bâdâ ma' ghi' sè sala? Bânnya'. Bâdâ sè korang? Bâdâ. Bâdâ èngghi sè kalèro? Bâdâ. Termasuk kaulâ sadhâjâ bâdâ sè kalèro-kalèro. Sèng panèka, kakalèrowan panèka, insyaallah, saoca'an sifat Nabbhi. Sifat sunnah al-a'radul basyariyyati allati la tuaddi ila naqsin fi maratibul aliyah. Bâdâ èngghi nabbhi bân rasul panèka sè takalèro. Oh iyâ, bâdâ. Kèng kakalèrowanna, allati la tuaddi ila naqsin, tidak akan pernah mengurangi derajat kehormatannya. Kakoranganna sè bâdâ è Nongsari, ustad bân ustadzah serta pengurus serta jajaran majelis keluarga è Tengkula, bâdâ sala, bâdâ. Tapè insyaallah tidak akan pernah mengurangi derajat kehormatannya. Apa-napa polana? Karena panèka manfaatta rajâ. Otomatis mon manfaatta rajâ, rajâ pacarrèna. Torè jhâ' wah pacarrèna malolo sè bâca. Sè èkapandi, sè èkaraop, sè ka acem-macem karo bâca. Oh, ternyata aèng rè bennèng. Iyâ, soal bâdâ pacarrèna, jhâ' nya'-bânnya' bânta. La koca', oh iyâ, biyasa jârèya. Setiap kali bâdâ pacarrèna, mon bâdâ jeddhing rajâ, sajân rajâ jeddhingnga, sajân rajâ manfaatta, maka pacarrèna sajân rajâ. Otomatis pacarrèna, otomatis sajân kecceng, pacarrèna otomatis sajân bânnya'. Panèka parlonè mabâdâ molodhân panèka, samangkèn panèka. Ma'lè Tengkula sareng sadhâjâ majelis keluarga bân sadhâjâ pengurus sareng sadhâjâ ustad-ustadzah panèka, sampèyan jhughân dilibatkan kaangghuy menjaga ana'na, polana air sebelanga itu akan rusak dengan setetes mangsen. Dhâddhi, makè la sacobbu' aèng kabbhi, pas bâdâ tetes sèttong panèka, dâlem 10 arè panèka bisa rosak na'-kana'an karena salana rèng seppo duwâ'ân bân lingkunganna. Mandhâr moghâ salamet, amin ya rabbal alamin. Bâdâ-bâdâ, nyo'on sapora. Maka, iyâ, Rab, sènga' ka rèng seppo, ka rèng seppo lakè' otabâ binè', mon bâdâ nyè-nganyè na'-kana'an, dhuli aterraghi, mon la bâjâna abâli dhuli aterraghi. Ompamana bâdâ parsoalan laèn, mator ka pangurus. Ompamana binè'an, mator ka pangurus. Mon la lastarè pangurus, mator ka mawaddah. Ma'lè ghenna, è lakè'an kadhi kodhu mator ka Kholil Muhammad, bhunten. Cokop mator ka, mon pesantren bâgi'ânna Muhammad bin Ismail bin Muhammad. Cokop panèka, mon keamanan cokop bân Abdul Alim bin Ismail. Cokop panèka, ta' osa ka kaulâ mon lakè'an. Sareng sadhâjâ jajaran pengurus. Ompamana bâdâ sè ghi' telladhâ. Tellat apa-napa? Mon ta' èbâghi, jhâ' maksa. Mon sampèyan nèser ka ana'na, kaulâ lebbi nèser. Ma' ètemmo jhâ' sampèyan, karna kaulâ bân pangurus sadhâjâ jajaran ka'dinto tidak noro' melahirraghi, ta' noro' arabât, ta' noro' makanè, tetapi sè ngajhârin panèka kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sajajaran panèka. Ollè ponapa kaulâ? Padâ ta' ollè ponapa. Panèka kèng mangka mènangka nerrossaghi, oca' sè ghellâ' sè adâ', nerrossaghi ponapa sè èbhâkta Kanjeng Ghustè Muhammad bân nabbhi-nabbhi sabellunna kaangghuy madâpa' Islam bân iman sarta hokom-hokom sè ampon èbhâkta bi' Nabbhi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum kaangghuy padâ salamet bhâjjhrâ dhunnya bân akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Mon sampèyan nèser ka ana'na, kaulâ lebbi nèser. Apa-napa makè dhâng kaulâ? Sajajaran dhâng kaulâ, majelis keluarga, jajaran pengurus, ustad bân ustadzana. Ollè ponapa? Bhunten ta' ollè. Kèng mon panèka dhâddhi orèng, mon panèka menjadi orang yang bermanfaat, mon panèka ollè èlmo barokah, kaulâ noro' angghâ. Apa-napa? Karna bânnè tang ana' engko' bisa madhâddhi orèng. Bânnè tang apa engko' alhamdulillah manfaat. Sapanèka. Dhâddhi torè jhâ' jân-lajânin. Panèka rè'-kèrè' panèka. Panèka kèra-kèra sè bisa èpadâpa' bi' dhâng kaulâ sè palèng akhèr, mandhâr panèka nambâ'âna kabhâghusân, mandhâr nambâ'âna kasadaran, mandhâr nambâ'âna kaberkadhân dhunnya bân akhèrat. Ihdinas siratal mustaqim. Sala lopodhâ lebbi korangnga, dhâng kaulâ nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. wabarakatuh. Disampaikan terima kasih.